Hoi zusammen, 1. August, Happy Birthday Schweiz. Ich bin jetzt gerade auf dem Weg, um da das Gestrüpp, genau das Gestrüpp da hinten abzuschneiden. Ich will die Ruine noch ein bisschen mehr frei machen. Und ich habe mich gefragt, ich kann doch das nicht immer die Ruine nennen. Darum, weil ich jetzt heute am 1. August so richtig erstmal so ein bisschen was in Angriff genommen habe, nenne ich das jetzt das Schweizer Häuschen. Das ist unser Schweizer Häuschen. Das ist unser urchiges Schweizer Haus, das wir da ausgraben. Also, bevor ich jetzt loslege, Achtung, fertig, los, muss ich noch ein Selfie machen, so ein Vorher-Selfie. Bin da im zweiten Stockwerk vom Schweizer Häuschen. Jetzt sind da noch ein Fenster oder ein Eingang. Oder irgendetwas. Was habe ich gesehen? Ja, da Türrahmen. Irgendetwas gsi da. So geil. So geil. Schweizer Häusli! Am 1. August. Happy Birthday Switzerland. Happy Birthday Schweizer Häusli. Du wirst neu geboren. Zeit für eine Pause wieder mal. Schau mal. Das sieht man echt alles. Ich weiss nicht, wegen der Sonne, Entschuldigung. Aber Schweizer Häusli, zweiter Stock. Lässt grüßen. Ja. Also zwei Stöcke sind sicher. Aber weißt du, was ich so lieb? Es ist so echt. Es ist echt alt im Fall, Mann. Hey, Alter, das ist alt. Yes! So Sachen ausgraben ist wie Weihnachten. Noch am 1. August! Woo! Schweizer Häusli, grüezi wohl. Oder Tag wohl. An Abend. Was auch immer. You're dreaming. We need more dreamers like you. Tell them you're Arsch voll Arbeit. Hast du es gesehen? Kamera wechseln. Das schaue ich jetzt an. Arsch voll Arbeit. Yep, so ist es. Ganz genau so und nicht viel anders. Dreaming. 'Cause dreams lead to things that you do. When you see in your mind what can be, then in time you just might make your dreams come true. When I was younger, they told me I was no good, but I was a dreamer. And so I knew that I would change up the scene with stuff I dream. And the one that came true was making music, and you can make up whatever you wanna do and go dream it too. Hey. So tell them you're dreaming. We need more dreamers like you. Tell them you're dreaming, 'cause dreams lead. Aber eins ist klar. Die Balken, die werden eine Terrassenwand. Ha! Definitiv. Und da könnten wir auch als Baumaterial brauchen, oder? Kurz vor dem Abendbrot verkünde ich dich da eine Geburt vom neuesten Schweizer Häusli im Triesta. Hey! So, tritt's die Morgenrote her oder Abendbrot. Ich sage Tschüss, ciao, wieder schauen. Das ist Schweizer Häusli. Yep. The things that you do when you see in your mind Es what sind jetzt zwei Videos gsi, in einem Tag. Ja. Hat es euch gefallen so, oder wenn wir jeder so unser eigenes Video haben oder zusammen oder komm, wir machen verschiedene Playlists. Wir machen einfach, gell, Claudia, wir machen einfach. Claudia, und nächstes Mal wird sie sogar selber schneiden, gell? Ich challenge dich, wenn du mich schon challengest, zum all die Blätter einzeln lösen, dann challenge ich dich, zum nächsten Video, das du machst, selber zu schneiden. Heute hast du zugeschaut, wie, das kannst du. Ja, hey, abonnieren, liken, einfach sowieso und überhaupt. So schön bist du da. Danke. Tschüss. Hey, nein, weißt du was? Wenn du schon noch da bist, wenn du wirklich noch da bist, finde ich es mega. Danke vielmals. Machst mir einen Gefallen, schreibst eine Story über uns in deinem Timeline oder irgendwie unter Freunden in Facebook, in Social Media, in Instagram, irgendwo nimmst du ein Foto von da oben oder von uns oder Ausschnitt oder den Link oder irgendein. Bitte, danke vielmals, das hilft, das ist wie Blumen wachsen lassen. Damit die Leute von uns erfahren, wir brauchen Abonnenten. Danke vielmals. Also ich will noch einiges fragen, immer wieder, aber das wäre mega. Schreibst eine Story über uns, irgendwo in deinen Social Media Feeds. Danke. Can be, then in time you just might make your dreams come true. Don't be a naysayer, be a yay-sayer. Don't be a doomsdayer, say a dream prayer. Whether it's world peace or climbing the Himalayas, all kinds of dreams come true. So tell them you're dreaming, and then tell somebody else. Tell them you're dreaming. Don't keep your dreams to yourself. There's so much in our lives.